Gɔaa, mal run waŋ mɔ yɛ, mi can bak mal cɛ gɔaa. Ɛn dämandun Yɛɛr, cɛ mɛn ŋäc tha̱a̱ŋdun tɔtɔ, cɛ bɛ raar. Walɛ kɛ cäŋ 14 kä pay 11 ruɔ̱n 2025. Nɔnɔ. So ner yɛ guäthnikun diaal tin ta̱a̱ yɛ thi̱n, kɛ ta̱a̱ dɔ̱ tekɛ thaak ni kɔn tekɛ dääk ti. So mi ji̱ ram mi dɔ̱ te tɔɔc kɛ mi dɔ̱ ŋot piny ɛ wäär kä ji̱. Ɛn bi ku jek ɛn video kɛn ji̱ ram ɛ cäŋ dääri nɔ bi ku jek kɛ ta̱a̱ la kɔn a lɛn wän. So ner ni diaal la nuɔɔrä, ti lɛt bum kɛ kui̱ nuɔɔrä guäth diaal tekɛ thi̱n. Inɔ. Kä ner ni diaal ji̱ pal ti la pal ni ciaŋ kɛ thuɔ̱k kä dɔ̱ dee riɛk mɛ dee thuk nhiamdan. Ɛn cä ben kɛ lɛr com ni kɛn ta̱a̱ gaŋ ɛn la na lät yɛn i̱ ciaŋ kä agenda ti bä ben kɛ walɛ bi ka diɔk cä kɛ rep la diɔk. Agenda nhiam kɛ bä cu tok ni kɛ kuën agenda nhiam, bä ruac kɛ kui̱ mɛn tuɔɔk kä ja̱a̱ŋ tin te kä Adɔŋ. Inɔ ki Ŋɔɔk Lual Yak. Agenda rɛwdɛ, bä ruac kɛ kui̱ ŋuɛ̈tni tin te kä Gambɛl. Agenda diɔ̱ɔ̱kdiɛn, bä ruac kɛ ta̱a̱ kɛ ŋu woc Salva Kiir ji̱ dhɔaarɛ mɔ kä parliament, inɔ, la Bol Mel kɛnɛ nyarɛ ni Adut. So bä cär kä bä kɛ mat piny thi̱n kiɛ bä kɔn luäk kɛ tin tuɔɔk kɛ dɔ̱ banɛ kɛ guic kɔn kɛ kɛɛl kɔn diaal. Mi wakä mɛn ci tuɔɔk kä Adɔŋ ca lat nɛy ti ŋuan bä kä diɛw jɛ dɔ̱ dee jɔɔc da̱a̱ thuɔ̱k la gua̱a̱th mi dɔ̱ ŋa̱c jɛ thi̱n. Ti kɛ gat rɛn jɔk bä mi daan la mɛn raan ŋɔɔk daan la kɛn a lɛl ɛ kuäärä kɛ kua ciötdɛ mi cɛ ruac in jäl kɛ thi̱n ni luaal. So jɛn la report kä ca nɛɛkiɛn ca mak, nuɔɔrä kä Adɔŋ. Inɔ. Jɔɔc ɛ diɛw jɛ ci kɛn, cɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ko cɛ dee bi ruac baŋ ca nɛy mak dee dhil ɣöö cɛ tëë mi cɛ liŋ. Inɔ. Ruac ɛ thok ja̱a̱n ɛ nɛn kä thok ja̱a̱n bä kua jɛ dun ɣöö ko ci rɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä tëëk ti ŋuan ti cɛ ŋa̱c thi̱n ɛn ɣöö lat ni ɣöö ca na mak. Ɛn tämɛ ca wec ca nɛy ti ŋuan ca moc buɔɔr thi̱n cɛ jɔɔc ci na ti ji̱ critical condition. Inɔ. Ɛ thuɔɔk puc. Ɛn dee lar ni ɣöö nɛy tin ci car ni ɣöö bikɛ ja̱a̱ŋ bi kɛn kɔ mak ni gua̱a̱n ti gaatkiɛn thi̱n kɛnɛ mɛnkiɛn. So kɛ kɛn nɛy tin te car gɔaa, ci kɛn ni car gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ci kɛn car gɔaa. Ala ja̱a̱ŋ ŋɔk ti kɛn tɛɛt. So mɛn ci kɛn lat kä Pangak kɛn ro̱o̱lan guamɛ kä Upper Nile ce̱tkɛ mi ti Nasir ɔ, mi jiɛɛk. Mi jiɛɛk. Dee dhil gɔaa mi jɔɔc jɛ lɛt kɔn ɛnɔ, duŋ jɛ lat dee lɛt kɔn mëëdan. Mi ci kum mi ja naŋ ŋa̱t ca cɛ naŋ ji̱ gan kɔn kɛ te gua̱a̱ ca gar tɔ̱ thi̱n ci Ethiopia ci yɛ nɛy te kä border Ethiopia tɔ bia jiɛn bia rɔ wɛn, bia gua̱c kɛ bia gaatkiɛn bia wä tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r thɔŋ mi. So dee jɔɔc gɔaa ni ɣöö dee suffering kä South Sudan dee pa̱a̱r dee nɛy diaal cuuc kɛɛl. Mɛmɛ dee ŋɔaŋ mi na taap kɛn diaal dee mal dee lat. Inɔnɔ. Cien tɛmɛ ca lat ɛn tämɛ. Jɔɔc jɛ cäŋ mɛ ko̱ nuɔ̱ɔ̱r bä la kɛn a päl sometime dɔ̱ ba gaatkiɛn päl kɛn mɛn. But ni kɛ ɣöö ca rɛ cieŋdiɛn däk ɛn tämɛ gua̱a̱ ca däk ɔ. Bi ji̱ kɛ bikɛ cuuc kä bikɛ Salva Kiir bi kɛn la duɔ̱ɔ̱r. Inɔ. The same to ta̱a̱ la kɛn ko̱r ya tuɔɔk jiɛ gan kɔn ɔ. Ko̱ nhɔk ni ɣöö bi na nyieny jiɛ gan lo̱ gua̱a̱n te guuni thi̱n. So ɛ jɛn mɛn banɛ lat, mɛn ba lat. Nɛy tin kɔn ti la ŋuɛ̈ni ko̱o̱r, la jiɛc in bɔr kɛ IO kɛɛl. So Sudan, cɛ mal go̱r. Cɛ mal go̱r ɛn wut i̱ cɔal i̱ ja̱ŋ go̱r ni ɣöö dee riɔ̱k. Ɛ dee bɛc jek ɛ nɛy diaal. Kä ria̱kdɛ ci ɣöö yiëëth na kɛ wuni kɛ ɣöö gua̱a̱m mi la kɛn wä la dec ni jäl kɛ la wuni bikɛ yiëë yiëëth kɛ yɛ mɛn kiɛn thi̱n kɛn gaatkiɛn do̱l kɛn töök. Ku kɛn nɛ kɔl ɣä displace. So go̱o̱rɛ jɛ ɛn displacement la lat kɛ gua̱a̱m mi the same. So dee jiɔn wä yɛ nɛ ti ci lat nɔmɔ, congratulation, cia mi gɔaa cia lat. Inɔnɔ, cia mi gɔaa lat ɛlɔ̱ŋ wiakɛ wä nhiam. Wiakɛ wä nhiam kä yɛn Nuäär diaal bia ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö thilɛ kɔn a lɛl i̱ dɔ̱diɛn. Ki thilɛ kɔn solution dɔ̱ŋ gɛr ɣöö banɛ kɛn ja̱a̱ŋ mɛ go̱o̱r kɛn ɛmɔ. A lat kɛ ni jɛ kɛn inɔ. Bi yɛn ka gɔɔl gua̱n thi̱n ci kɛn lɛ jek ɔ tekɛ thi̱n. Bi yɛn ɔ gua̱n thi̱n guic yɛn ɛ thiak mi te gaatkiɛn thi̱n kɛ mɛnkiɛn ba kɛ wä displace. Kɛ ɣöö thilɛ kɔn kamdan ram palkɛ. Inɔ ta̱a̱ näk kɛn dɔ̱ŋ kɔn kɛ ɛn gaat kɔn, so population bä rɔ reduce kui̱ni diaal. Mi bëë ku rescue ni gaatkiɛn kɛn bi kɛn ku te dee kɛ ɛn thɔŋ gua̱n ti thilɛ nɛy ti yiëëth kɛ thi̱n. Bi kɛn ku jek ɛ kɛn tin la yɛn ka guic tin la threat kä human life. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ kä nɛy ti mi tëë ram mi tekɛ nɛy ti thi ca wecdiɛn makä tëë gua̱a̱m mi kä Nasir, so bɛ te diir kä ɛn tämɛ bɛ te ɣöö dee rɔ kual mi lo̱k ɣöö luɔny jɛ. Inɔ nɔmɔ dee lar in ɣöö cia cam gɔaa ki strategy gɔaa lɔŋ cia use, dee lar thank you. Cäŋ mɛ kan liŋ ɣän ɣöö ŋu cia lat, but ni ɣöö cia Mayɔr in guamɔ. Bi kɛn a ŋa̱c in tämɛ bi tension bi te thi̱n gua̱n in diaal. Mi bi ku gaŋ ni dho̱rkiɛn kɛn bi ku gaŋ ni dho̱r nɛn kɔŋ gaŋ kɛn na ciëŋ diɛn wa na displace. Bɛ ku mɛn jɔɔc. Inɔ. Kɛn dee lar in ɣöö te lɔaac mi di̱i̱t. Te lɔaac mi di̱i̱t. Mɛn dɔ̱diɛn. Ala Gambɛl, yɛn ji̱ Gambɛl mi ci tuɔɔk Gambɛl, ca guic ɛn ɛ diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. So ɛn cɛ disappoint lɔŋ ti ɛn ɛ ti guic ɛn nɛn mɛn nyiec na kɛ gua̱th diaal kɔn. Ɛn ram ŋäc Gambɛl kɛɛliw la ŋäc ɛn ɛ wi̱nith mɛn nyiec na thuɔɔk high school. Mɛn kap kɛ dho̱o̱l duel wal. Inɔ. So guamɔ cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ bɛ nɛn thi̱n te nyuur cuŋ thok duel wal ti wuni, tin di̱t tin gɔw pany ti wuni ti cuɔl. Ti la gɔaa ko̱ dee ko̱ tɛr. So ta̱a̱ ci cuɔ̱ŋ yɛ gari. Thuɔ̱k ba ku lat kɔn ga jak ci kɔn dual dual canɛ thil luɔt. Canɛ thil ko̱r. Canɛ thil ko̱r. Ku gari tiɛn ti dhɔl duel gɔaa ti kui̱, ti kui̱. Tha̱a̱ŋdiɛn di ɛ jɛ dee ka 16 year, 15 year. Ku kɛ rɔ la kap ji̱ athpalkä. Ku yɛl ɛ cuɔ̱ŋ cia ku la kek ni ji̱ ca liŋ nɔ ɛ ca raan bɛr gar wä tha̱a̱ŋ nɔ mi duundiɛn ji̱ ɛn la coot kɛn rɔɔdiɛn yɛn nɛy di̱t lɛl. So yɛn nɛy ti kɔn kɛ yɛn nɛy ti cia dual duundun dual. Kööt te ko̱r kudun. Inɔ. Mi cia ku dual. Kä ci ŋuɛ̈tni ci ɛ ko̱r ci kɛn lɛl ɛn ɣöö bi kɛn la̱t. So mɛn bia wä kap cuɔ̱ŋ bä ku duäk yɛ ko̱r cɛn bi jiökni yɛ ram mi dɔl dɔl ca ja̱ luaŋ kɛ jiökni tɛr ko̱r ɛ bɛ nhɔk. La wia moc ca wä te kɔ̱kiɛn. Ko̱r mi cia ko̱r nɛn yɛn ji̱ Gambɛl ɛ jɛn ɣöö bi ri̱wdun ba pastor kɛ li̱w i̱ cɛ wä ko̱r ci Baibol lar ci na wä ko̱r. Bi ri̱wdun kɛ li̱w bi kɛn ji̱ luaak Kuɔth ɛ cäŋ kä dhɔm yɛn mɛ nath. Inɔ. Dhom yɛn mɛn yɛn ci duer. Kui̱ duer la ɣöö di ko̱r tɛr kɛ ram bi näk nyuur kɛ. So bi ri̱wdun ba lak in cɛŋ ɔ bika pastor jɛɛl ɛ liŋ ɛ ɛn raan luaak Kuɔth cɛn wä ko̱r. Mi cia ŋa̱c ɛn ɣöö ina te ko̱r kɛ bɛr. Inɔ. Bi ri̱wdun ɛ cɛŋ ɔ bika kua̱r kɛn diaal a bika official ti a rial kɛ ca gɔ̱a̱r ŋuɔ̱t ti ciɛɛr mëëdan ɛ cäŋ nak ji̱ cu wä ko̱r. Bikɛ jal la official ti thilɛ ci kɛn ko̱r go̱o̱r ɛŋ nak raan. Ɛ cäŋ nak ni puɔ̱ny ran bä, ɛ ca i̱ bɛr bä di ŋot bä ŋɔɔc jɛ cɛn te ko̱r. Ɛ ca moc ni puɔ̱ny ni bɔt. I̱ ji̱n official. Kɛ dual. Inɔ. Bi kua̱r bikɛ jiɛɛn, bi kɛn bɛr ɛ cäŋ ɔ. Bikɛ nuɔɔr päl, bi kɛn bɛr, bikɛ ti kui̱ bɛr. Nɛy diaal tekɛ power kɛn diaal. Mi ko̱r cak tuɔɔk kam bɛr kɛ nuɔɔrä, nɛy diaal tekɛ power cɛ nɛy ti mɛc tɛn kɛn i̱ pol li̱nh kɛ kua̱r kɛɛl. Bi kua̱r bikɛ cuɔ̱ŋ bum kɛ bɛr kɛɛl gɔny kɛn nuɔɔrä tin kurɛ lɛ gaŋ. Kä bi pol li̱nh bi cuɔ̱ŋ kui̱c ɛn dee bɛ na wä kä bɛr kɛ jɛ. Ku kɛn nuɔɔrä, ku kɛ lɛ yiëth kɛ pol li̱nh thin gaat nuɔɔrä, ku kɛ lɛ yiëth kɛ nɛ kɛ nuɔɔrä kɛn. Bɛr in guam la dundiɛn jiɛn, special bɛr in te kä ŋa̱t pol li̱nh, bɛr in te kä, tin te kä kar cal ni in guay ko̱r tuɔɔk ni thɔk bi dundiɛn jiɛn bikɛ kui̱diɛn. Bikɛ mɛc kiɛn naŋ bä. Bi raan nyuur ɛ la lip kɛn ɔ mi nuɔɔrä wä dee kɛn yiëth ɛ ci kɛn dee gaŋ ni. Bia ku tuɔɔk wanɛ ku yɛn Gambɛl lat. Bɛr yɛ duec yɛn nuɔɔrä mɛc mamä nɛy diaal la nak ti la näk yɛn pol li̱nh nuɔɔrä. Bia na duany mɛc ala ku yɛn a la gaŋ piny ma bia na naak ɔ la yieen nuɔɔrä kä rɔ kɛ yɛ. Bɛr a nyuur kɛ lip kɛn ɣöö mit wëë te nɛy te ɣöö thuey bi kɛn kɛ ɣöö jek kɛ pol li̱nh kiɛn kɛɛl. Nɛmɛ ta̱a̱ cä guicɛ cɛ bi thuuk. Cɛ bi thuuk ku i̱ kɔn thil luɔt. Ci kɔn nɛy dual dual, ci kɔn nɛy ti ji̱ luɔm. Rɛw ɛ tɔ̱ mi raan ɔ mat. Ɛ poor quality kä human being. Cia jiɛɛk mi cɛ te nɛy ti ŋuan ti ji̱ luɔm yiëëdun kä dual. Community dun cɛ jiɛɛk already. Thilɛ mi bi gɔaa thi̱n. Kɔn tämɛ telephone tɛ dun wiɔw nɔ kä nɛy ti la official ti politician kä kɔn kɛ bɛr. Ba nɛy ti kɔn ci min tin kulɛ lɛ gaŋ tin dhol duel gɔrɔ ti kɔn kɛy duɔr ko ca na näk dee duɔk. Ba kä gɔany kɛn yɛn official ba yɛ moc kɛ yɔŋ wääri bɛr bia kulɛ jiɛn ku yɛn lɛ wiaa lar ɛ gat ŋak lɛ ni mɛni ba na kä ba na kar cal bɛ bɛr tin kun a lɛ näk kä thɔŋ mi ji̱ tin kun a lɛ bɛ nöŋ riɛk tin kun a näk a bol. Thil ram bikɛ gɔr. So kɛn tɔ̱tɔ̱ gat ciɛ ma̱a̱ri kɛ wi̱i̱k nɛn bi jek. Kɔn ila ruac ti ci nhök ruac. Kä ci nɛy kuänh kum ba lat kɛn thuɔ̱k. Lat kɛn thuɔ̱k. Ala kumɛ Gambɛl ci lɛ dee la ram kɛl mi cɔal Gatluak Ruɔ̱n kärɔ adɛ kärɔ thil nuɔrɛ kɔ̱kiɛn kɔrɛ. Jɛn kɛnɛ mat di̱t ɛ bar ɛn tin kua̱r ɛn di̱t mi ci naak ɛ dhal ɛ tekɛ wi̱ni mi yɛn nɛy ti tetkun ɔ mɛ yɛn puɔl li̱th ni dee yɛ lɛt kɛ la̱t ɛ lɛt bɛr ɛmɔ. Dee yɛ lɛ wä luk kɛɛl köön gat luaar ɣɔ̱ɔ̱n ɛn daan mi ci jɔɔc cia lɛt kɛ kui̱dun kä tuɔɔk ɛ bɛr. So dee riɛt ɛ lar. Dee riɛt ɛ lar la kɔn pa̱ny kɔn kɔn wä rɛ kɔn la ram min te nhiam la cuääŋ ɔ bɛ thil mi dee luaŋ ɛn ram dee tekɛ luɔt. Ko̱ instead of wä bɛ kulɛ gaŋ ni kɔn ki bɛ thuɔ̱k bɛ lat. Bi na jiɛn kä guany ni kɛ kac kä wa mi nakä na. Bɛ cu gaŋ ni rɔɔdɛ. Kä riɛk ciɛn cɛn jek. Ko̱n feel ran wi̱i̱ kɔam mi feel ila ti jɔk duɔ̱ɔ̱r thia̱k ɛ dee yieen. Ca jiön i̱ yiëë wä dhɔr kɛ rɔa la tëëk ɣöö dee yieen te thi̱n. Kä tilɛ yɛn ka cak wi̱i̱ nuɔɔrä kɛ bɛr kɛɛl. Thok ti di̱t tilɛ raan wi̱i̱ a kɛn ɛ Kuoth tha̱a̱ŋ nɛɛni kɔn tɛn ka̱n ɣaa di̱t ca yieen. Kɛ duŋ kɛ luaak bumɛɛdan. Ka̱n kaa di̱t in tam ni yieen kɛ gɔɔny kɛ nuɔɔrä. Bɛr guiy yɛn kɛ te. Duŋ cɛ nak lɔcdä. A cäŋ ɛn kuäär dee na jiö nyieenyɛ kɛ ba rɛ bɛ näk. Ko̱r duundiɛn thilɛ mi go̱o̱r kɛnɛ go̱l kä gɛr ko̱r thilɛ ruac mi bi kɛnɛ go̱o̱r. Kä thilɛ gua̱a̱p bi na nyiee kɛ thi̱n dee däk ni puɔ̱nydiɛn kä Gambɛl dee rɔ woc thi̱n dee wä te jɔk wec mi ku ka nɛy bi wä go̱l na wi̱i̱ bi ku näk na ji̱ dumni dee ku wä te thi̱n ala rɛɛbɔl. Kɛn go̱o̱r kɛn wä dee na cieŋ gɔaa kä dee mal la dee nyuur dee jiö lueek nɛ ko̱ nɛy la jiɛn tɔ jiɛn ni kɛn Gambɛl thilɛ gua̱a̱p dɔ̱ŋ jiɛn kɛ thi̱n go̱l kä. Jiäk kɛn yio̱w Gambɛl kä yio̱w näk kɛn na la kɛn ben maam ni ji̱ Gambɛl. Ɛŋa dee gaak kä yɛ? Ram mi gaak ɛ compensation daa lät ɛ guam. Thilɛ bar a buɔl mi näk na ka a buɔl mi ci bä Gambɛl. Bar a naak nath in diaal tekɛ ji̱ Gambɛl kɛ yɛ kɛ. Kula jiɛn raan bi kula wä kap ci mi la wä a kɛ kɛ ley bi ley wä näk dɔɔr bi kula nöŋ dee wec. Bɛ jiɛn bɛ wä kak in thɔŋ mi bɛ raan wä näk ba wä kam yio̱k ɛ Gambɛl bɛ kɛ cam ni ji̱ Gambɛl. Ŋäc yɛn kɛ ca käp ca gɔny kɛn yɛ nuɔɔrä. Kä mi ca ku lɔ̱ŋ göny ɛŋu pa ɛŋu pen yɛn a ko̱r. Kä dee nɛy di go̱r ko̱r yɛ lɔcdiɛn ŋuɔk ko̱ ŋäc kɛnɛ thuɔ̱k ɛna lɛm lɛm dee kɛ nyieenkɛ dee yɛn rɔ woc yɛn puɔl li̱n dual dual dee yɛn nyuur guäthnikun nyuur wec yɛn ɔ tɔ̱w thi̱n kɛ lat la bɛr a lɛt la kä rɔ a tɔ̱w la kɛn thil i̱ yɔn te ko̱r thi̱n ɛ ŋa̱t. So yɛn kɔn cia kɔn moc kɛ ti jiäk ti ci bi tuɔɔk. Ɛ puɔl li̱nh bä cikɛ cua kɛn diaal ri̱wdiɛn kɛ li̱w ɛ yɔ̱ŋ ka̱ŋ kɛ li̱w maath kɛn in köaŋ. Ɛ kɛn gupni ɛ kɛn latkɛ ti thil luɔɔni ɛ kɛn thilɛ kɛ luɔt. Nakä na puɔl li̱nh bär ni waandiɛn thilɛ mi lät kɛnɛ. La teni kɛn gɛɛr gɛɛr nɛ tuaat tuaat kɛ mɛc ku kɛlɛ rɛɛni kɛ nuɔɔrä kä ci kɛn bär duac mac. Kɛ ɣöö bär yɔm mi cikɛ raan näk bikɛ yu nyuur kui̱diɛn kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ näk kɛn raan ba ma̱a̱ŋ ni kɛ. Ɛŋu cia na jak wä ɛ yɛ lak a jiök ɔ nakä na. So nɔmɔ kä yɛ gar mi jiääk mi duer mi di̱i̱t ɛn mɛn dee lar yɛn ŋuɛn tin tekä Gambɛl. So dee lar ɛn ɣöö congratulation gua̱a̱r ni ɣöö cia liɛl yɛn ŋɔth ɛn tin tekä ŋa̱t kä ji̱ duel gɔ̱rä. Gua̱a̱r ni ɣöö cia bo̱o̱ pa̱a̱m. So nɔmɔ bia lat la kɔn yɛn ɛ la ŋuɛ̈tni cia raan wä päl even though mi official mi cia nɛ la te kui̱c mi gaŋ na mi cia jek bök ɛ päm bia näk. Ba näk ɛ dup ɛ cäŋ ɛ nuɔɔr. Mi ca cak nɛ la tëë kui̱ bä riɛth cɛ wi̱cdɛ kulɛ riɛth na gaŋ na wä na ko̱o̱r kä cɛ ram mi bu ram ɛ kääp raan cɛ bä kääp bök ɛ päm kua police cɛ dee wä cak ri̱n ɛ kɛn ji̱ ko̱o̱r ko̱o̱run. Ɛ cäŋ ɛ official. Bia bök päm bia näk ŋuäni ɣöö banɛ kɛ näk kɛ nɛ kɔn ti̱i̱t lat wi̱i̱ a cuŋ kä juɔ̱ɔ̱r tɔ ɛ kɔn. Kä ɣöö dɔ̱ banɛ kɛ liɛp ɣöö bikɛ na ja̱ thuɔ̱k ɛnɔnɔ. So nɔmɔ gar ci ruac mi gɔaa, ruac mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Ruac mi jiääk. Ti lätdiɛn kɛ buɔr. Na dee na nak yɛ luth gar ba ram mi näk ti kut dun na la wiɛɛ. Yɔ dholi wä kɛ yuth kɛn wiɛɛ kɛ na kɛc ba bia wä te pan pan bia pɛr raar ni tämɛ la diöt kä yɛ. Ɛŋu la yɔ lɛn nuɔr kä police thaap bia ni ciaŋ thilɛ bɛr lɛn. Mi la ya ben yɛ raar ɣöö a ŋuan ni bia nap in duac mac thilɛ bɛr lɛr yɛ kɛɛl. Yɛn dee ku la cuec kɛ nɛɛkun kä nɛy ti ci kɛ nɛɛkiɛn gaŋ. Ɛŋuc mɛ gaŋ kɛ nɛɛkiɛn wa na näk dee kä ŋa̱t wa la thɔr biɛl bia duac mac dee dup ni di guɛn thi tekɛ thi̱n ku la wi̱ni thil police. Dee kua buɔl thil police kua daa wi̱ni. Ɛŋuc kɛ nɛɛkiɛn käp. Kä duŋ ɛ nuäärä te a buɔl ɛma wec nuäärä kua ku raan la jiɛn wëë na näk ni gua̱a̱th thia̱k thia̱k na dee police ni go̱o̱r ba jek ɛn wa cuɔp ni kä kul three. So kä nɛy näk na ma kɛn police ni ti te kɛɛl kɛ yɛ tɔ ku yɛn lɛ gaŋ ni ŋu. Yio̱w jek yɛn ɣä bär ca jek kä kumɛ Ethiopia di̱i̱t jek nɛ diaal ɛn ram la gat Ethiopia. Kä mi kɛ yio̱w ŋu ci cäŋ lo̱k raan kɛ i̱ raan dee ciek. Yɛn cieŋ yɛn a jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Cia ŋa̱c cieŋ yɛn i̱ cia mi jiɛk. Yɛn nɛy ti däär kam ca yɛ ŋäc bɛr kä ca yɛ ŋäc nuɔɔrä. Yɛn nɛy ti däär kam tin thil kam ni thuɔɔk tin nyɔn nyɔɔn guɔ̱ɔ̱p kɛ ni wi̱i̱ kam ni kɛ lät ti jiɛk. I̱ yɔ bia kuäär ti nhial bia guic ni nhial la i̱ yɔn jɛn lät thuɔɔk ba gɔny. Gat luaar ɣɔn mëëdan i̱ wëë kä ŋa̱t i̱ tëë nɛy ti ŋɛ̈ɛ̈n jɛ la ŋa̱th ɛn ɣöö bɛ thuɔ̱k bɛ lat. Kɛ ɣöö cɛ kɔn lɛt mëëdan kä college kɛ jɛ nööŋ jɛ mɔ jɛ kä ŋa̱t. Ɛ federal. Cɛ kɔn lɛt kä TTC, so ŋäc nɛy ti ŋuan ɛmɛ ni kɔn nɛy ti la refugee ŋäc nɛy. Ɛn ɣöö lɛt ɛ wut mi gua̱n thuk kä thil mi dual kɛ jɛ. But ɛ tɛth thil ɛ gua̱a̱ bi lɛt kɛ jɛ cɛ riil kɛ ɣöö yɛn ni puɔ̱nydɛ. Go̱o̱rkɛ go̱o̱nydɛ kɛ kac. Cäŋ jɛn lar nɛ tɛmɛ lɛt bɛr ɛmɔ ŋa̱t ɛ tɛ thuɔ̱k dee nuɔ̱ɔ̱r duŋdiɛn jal niɛn ni̱n jal wäär di liŋ a. Doctor cɛ na ɣɔr nɛ criminal. Dee ben jiök nɛ ca i̱ jiɛc wi̱i̱ kɔaŋ. Nɔmɔ dee ran kula te space diɛ bɛ lɛt ciɛ dee representation thuɔ̱k dee lat. Kä ji̱ ka̱c ni a kɔr ci nuɔ̱ɔ̱rɛ gua̱n kac ɛ liw kui̱ mɛth ci nuɔ̱ɔ̱rɛ mi̱i̱th mi. Lɛt ciɛ jɛn te thuɔ̱k kä juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn ciɛ mi thilɛ juɔ̱ɔ̱r kɔ̱ŋ thuk ti mi̱th kɛ. Kä jɛn jɛn a gɔm gɔm bä cia ci riwdun cuath ba wen. Cam yɛn run diaal rim nath thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi nɛn kɛ. Bɛr ŋu cia na ŋu cia nuɔr gueny ŋa dee na mi nyiŋ ma go̱o̱r kɛn ma dee kɛn jɛ kɛ go̱o̱r kɛn ko̱r ci kɛn mal go̱o̱r. Kɛ duŋ go̱o̱r kɛ thil nɛy dee na näk ni run ruɔ̱n kɛ la kɛn te ni kɛ näk la thil ruɔ̱n mi pak na ci raan liw thil pay mi pak na ci raan liw. Go̱o̱r kɛn ŋu go̱o̱r kɛn ni ko̱r. Bar kɛn tɛt ciandiɛn a kɛl mi ka̱n kɔn nyuɔth ko̱r lual bi kɛn te ni ji̱ duaar ba kulɛ lor kɛ. Ci kɛn nyur. La kɛn te ri̱i̱r. Tɛt mëëdan kɛ ko̱r a ëëdan ci na kɔn disturb alɔŋ mëëdan kä Malakal. Mëë ca ɣɔn pal ko̱r a nuɔri jalap. Cu lɛ te run diaal ci na nyieny. Ko̱r ku kɛn la pay mi tuɔɔk tɛ mëë Salva Kiir mɔ yɔw. Ko̱r nuɔra. Ɛn tɛ ci kɛn te ri̱i̱r ri̱i̱r ji̱ social media mɔ ci la kɛn lɛl in tet kiɛn kɔn la gɔk cuɔr ni ciaŋ ni ciaŋ. Ciaŋ bi ko̱r a ri̱i̱r dɔ bɛ kɛ lɛl ba riaw ni dɔɔr. Ɛ jɛn bi kulɛ luɛŋ nyɔk. Ɛ jɛn cɛ bɛr ɔ. Bɛr ko̱r diw ma jak i̱ dan cɛ rui̱ wi̱i̱ den ko̱ generation i̱ dan cɛ liw thil ni lɛl advice ni nuɔr la ka cɛŋ kɛ jiɛk ni, but mi ci wä kɛc at la dha tëë ŋa̱t palɛ kä nuɔr kɛ na nyieny. Kɛ go̱o̱r kɛn ko̱r ana näk ro̱o̱diɛn. Kɛ nhɔk jɛ ba diöt ba lat. Police kiɛn bia jiök gaŋ nɛ kun raan ci bä raan ci mi jiɛk lɛ. Ji̱ caarɛ ci ma ji̱ Gambɛl wan. Mi kɛ yɛn nɛy ti thuɔɔk ti na. Na bia na ŋɔ̱ŋ tëë politic nɔmɔ politic kɛ kui̱c ŋɔaani kä yɛ. Tëë politic la la̱t kɛn kual wä mi nakä nɛy kɛ kuul biɛt wi̱i̱ kɔam ŋuak kak baŋ kui̱ yɛ la la̱t ni luɔm wi̱i̱ kɔam ni. Ɛ politic ni mi te wi̱i̱ wec ŋu cäŋ ni kɛ rol diaal tëë ben kä Western world cia liŋ tëë döör mi la nakä te raandun wi̱i̱ kɔam ŋuak kak kä nakä nɛy kɛ kui̱ yɛ la la̱t ni luɔm ni kam juɔɔr kua yɛ la näk. Dee lar ɛ politic kä nɔm. Ja wec ŋuɛ nɔmɔ. Ɣöö dee do̱r kɛ näk ni ciaŋ baŋ nak nak na baŋ ni ri jäl ji̱ thɔt biɛli ci kɛn jäl ciökiɛn. Dɔ̱r dee raan cɛ kɛ ti mi mun muth jäl kɛ. So yɛn wuni, ciaŋ a lät yɛn ni jiɛk ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ cɛ gɔaa la lɔc na waŋ ɛlɔ̱ŋ ni ti kɔ̱kiɛn. Kä kɛn yɛn nɛy tin lɛl ŋa̱t ala nɛy tin däk wec kɛn nɛy tin tekɛ police commission kɛ nɛy tin tekɛ ŋa̱t kä mɛn cɔal Kaptanya Firth Beth. Guäth a rɔɔd tɔ kɛn yɛr Gambɛl lɔŋ ji̱ Kaptanya Firth Beth kɛ nɛy tin tekɛ police commission. Kɔn police commission da lɛn gup thi̱n kɛ liw ji̱ kɛ diaal guɔɔk ni kɛ jɔw thilɛ thuɔ̱k mi lät kɛn. Guamɛ kä Kaptanya Firth Beth kap kɛn a baŋ bi dhol ɣä gaŋ luaak kä ci kɛn lɔny kɛ bär kä kɛ yɔw kɛn wär te thi̱n tekɛ ŋuak kak baŋ kɛ jal ben i̱ car thil mi lot kɛn. Raan wiaa tiek la mi a kul naŋ ni thak la Firth Beth kɛn ɛ kɔr tɔr yal warda da duŋ warda ŋa̱t kä warda Firth Beth la first instance kɔr kɛn guäth kuan a lony thi̱n Kaptanya ca raan lony thi̱n ram mi piny. Ca yiɛn mi te guɛc kɛ ba kɔr jiɛk jiɛk yɔw mi nuaar. Cäŋ nööŋ ji̱ baaŋ a kuɛth ni raan la ti̱i̱n run diaal thi̱n. Thil luɔk lat thil lat ni business. Kä jɛn a i̱ kɔɔr ku Gambɛl kä so dee kulɛ kɛn i̱ bɛr nyieth di ɛ kɛn luny bɛr ɔ bä. So yɛn go̱o̱rɛ jɛ bia thiŋ lan ɛmɛ wuni. Jiäkɛ lɔŋ mi cia ŋäc ɛn tämɛ yɛrɛ bal yɛ dun bä kɛ ci yɛn bia na ku yɛ la na dee nak na ku dun. Mɛn cia gɔ̱r ja̱a̱n mɛn lät yɛn ni mɛn ca ŋi̱eec kɛ jɛ buny ɛn ɣöö bia na gaŋ jɛ ja̱a̱n nikɛ yɛn ɛ ŋi̱eec kɛ la police. Ku yɛl ɛ bɛ näk ni nɛ kun ɣät police ni rɔ kän mɛcɛ i̱ yɔm i̱ kän ŋa̱c ko̱r tuɔɔk ko̱l a kän rɔ a lɛ̈ɛ̈t duɔl bi kän mɛckiɛn naŋ ku yiëër diaal bi ɣä nyuur ɛ gua̱thnikiɛn. Liip kɛ naath mɛckiɛn kän näk kän naath kän näk naath kam dum. Ku yɛl tëë go̱o̱ŋ go̱o̱ŋ mɛc ti näk yɛn ɣä nuɔɔrɛ cia puɔ̱c. So yɛn ŋuɛ̈tni nuäär mi yɛ raan jiäk mi police mi nuäär cua päl bikɛ yɛ päm bia näk dhaar. Kɛn nɛy tin yɛr na. Kɛn kɛn ti yal official ti la wiat ti go̱o̱ŋ go̱o̱ŋ kä ŋa̱t ka skill yɔ bikɛ ŋɔc ni na kɛl tekɛ ni nhiam ku kua gaal näk kɔɔriɛn cɛ mɛn kui̱ jiɛn ni student nyuɔn nyuɔn na tini kɛn cuil cuil wi̱i̱ car yɛ ki̱i̱l. Ŋɔc jɛ kɛ New Land. So yɛn ɛŋu go̱r yɛn ɔ bia wec mi di̱i̱t mi ɛn ɔ wec Gaa-jaak mi kan mi jal mi kɛn mi jiɛɛk ɛŋu go̱r yɛn ɔ bia pal ɛŋu ci tuɔɔk kä yɛmɔ. Mɛ nɛy ti gua̱nikiɛn kɛ history ni di̱t la raan gua̱n liŋ cɛ nɛmɛ kɔn lɛl mëëdan ku yɛn lɛl la nɛy ti nyuɔn nyuɔn thil ɣɔn wi̱i̱ kɔamni. Ro̱o̱ lan ŋa̱c ci mɛn däk ni wal kɛ kɛn ti nyuɔn nyuɔn yal bɛr la kac yiër cɛ guäkɛ mɛn la guäkɛ lo̱ŋ ni cɛ ciök ran liŋ bikɛ kac yiër thup thup. Mi kɛn kɔn wänä ɣä biöt cia liŋ joc kɛn na kä ci ɣä kɛn naan ben ɣä yɔm ni kä mi ca kä wä luɔc jɔk cu wä ben te run diaal ci kɛn loc thi̱n. Kɛ lia̱a̱ ci kɛn wä jek thi̱n. Puɔl yɛn na jak yɛn na jak nak ɛ bär ni run kuan na näk dee dum ni yɔ bia nɛy ti ben gaŋ piny yɔ kɛn kɛc kɛ. Diet ti dun ɣöö bia na ja nak. Ɛŋu cia nyuur gua̱thnikun köö kɛn la na wiaa la duɔl wiaa cuɛth dee kɛn lat kɛ na dee yɛn biɛt biɛt dun mi cia ko̱r thɔl. Dee nɛy ti lɔcdiɛn a ko̱r tin ca nɛɛk ki tin ŋäc yɛ mɛ nak na bɛ ŋa̱a̱m na thuk dee kɛn tɛr kɛ kɛ. Dee kɛ lɛ riɛc ji̱ federal. So yɛn cia jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ. Cia jiɛɛk guiɛ jɛn tamɛ cia nɛɛk kɔn moc buɔɔr cia gaat duel gɔ̱rä cia bar. Bɛr kɛ yɛn nuɔɔrä. Ci gɔaa ni ɣöö dee bɛr a bɛr kɛ ɣöö ji̱ tɛr. Kä mi ɛ buɔ̱ny a federal, federal dee yɛn dhil thiec kɛ ŋuɔ̱t kɛ ɣöö federal ɛ duɔ̱ɔ̱r tok la na duɔ̱ɔ̱c mac kui̱ nuɔ̱ɔ̱rä duɔ̱ɔ̱c mac in di̱i̱t cɛ na kɔn duɔ̱ɔ̱c mac mi tharä ɣä university. Duɔ̱ɔ̱c ni yɛn ɛ puɔ̱ny na dhil ni na. Mi bëë kööbä bɛ näk ni nuɔ̱ɔ̱rä dee nuɔ̱ɔ̱rä dhil yiëth ɛ federal lɛɛl ɛŋu mëëdan ɛ kɛn tok ɛ nyin ɛ nyaŋ kɛn makɛl ɛ kɛɛn bi kɛn ɛ nyɔk. Tɛ gua̱a̱th kɛn a lɛŋ thi̱n gua̱a̱th a ca gɛr thi̱n dee kɛn mi loc mëë kɛn yɔ̱t kɛn mac thɛc yi nyin nyaŋ ti nɛy nɛy ti ŋäc cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn. Kä cua ŋa̱r bɛ näk. Ka̱n joc ni ɣɛɛ ca barakdiɛn mɛ walɛ yi kɛn dee nhɔk nyɔakɛ barak yieth piny nyin nyaŋ. So bi respond dan ku la ŋu raan mi no̱o̱ŋ nyieth a cɛ bi̱i̱n ti puɔ̱nydɛ cɛ luth a päl ma dee na nyieny kɛ jɛ. Kɛ ɣöö police lat ni ɣöö bɛ rɛy ni na kɛɛt kɛnɛ ko̱r ɛ thaak rɔɔdɛ. Ci police lat diaal ɣöö bɛ rɛ ni pa̱ny nath näk ɛ na nɛy ti kul te cuɔ̱ɔ̱ŋ ni kual tɔ̱ɔ̱ŋ ni ɛ duɔ̱ɔ̱r. Nuäär dee ko̱r yuth ba ŋu thilɛ nɛy ti a näk dee duɔ̱ɔ̱r. Ɛŋu la thɔrbiɛl ɛ dɔɔy mac dee duɔ̱ɔ̱r ni ciaŋ thɔrbiɛl ti public transport. Ɛŋu ɛ kɛn bär. Kä ba jal päl. Mɛni yɛn te yɛn official cia jäl kam dumni. So yɛn bɛ tin lät yɛn kɛ jiɛk kɛ lɔŋ cikɛ jiɛk. Kukɛ nɛy ti ŋuan kukɛ kɛ disappoint, especially nɛy kɔn diaal ti guäthni ti kɔ̱kiɛn ku yɛn kɛ disappoint lɔŋ ba yɛ lo̱k ɛlɔŋ bia jiɛk kä cia dhɔran cia pual cia lɛ la dhɔr mi ti ji̱kɛ ci nɛy dual dual thil luɔt. Dhɔr in rɛɛt la bec ɛ bec la jäl dee tɔɔr kɛ bil la leth ba pɛn mi kam wi̱i̱n daar ɔ cak jiäk mi nanan. La ŋäc in ti ji̱ rik mi di̱i̱t dee dhɔr mi däk nɛy ri nyuɔn nyuɔn yɔal bär ti thil luɔt. Näk kɛ naan run ti kɛ raan näk gua̱a̱m na wä päl naan piny bikɛ ram dɔ̱ŋ nyɔɔn näk gua̱a̱m. Mi ci kɛn ku go̱r ko̱r ŋut dee kɛ ku luaŋ mɛ go̱r kɛn go̱l kɛ. Ca kuäär a gɛr ca la ka̱m mɛ kuäär in di̱i̱t nuäär ti ŋuan kɛn cikɛ na nyuur ca pal kuäär in di̱i̱t ŋot näk kɛ naak nɛy ti tet puɔ̱nydiɛn ŋu. Kä dee yɛn ben tuɔɔk ni rɛy yɛn a yɛn ŋu cia rɔ woc nhiam nath dee nɛy ti nyieeny kɛ tin gaat wun ŋäc raan ɛ ca yɛ dee ben näk nyuur dee yiëth dee yɛn nyuur yɛn dual dual biɛm rual nyuɔn nyuɔɔn. So yɛn wun lueek rɔɔdun ti lät yɛn kɛ cikɛ jiääk. Mɛn dɔ̱diɛn daa duŋ, wut mi al Salva Kiir Mayardit. So ɛn cɛ gaak ɛn bia pälikä yɛn nɛy ti ɣɔɔdiɛn ɛn lɔcdä la jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ ɛ tin ala nuɔɔrä. Cikɛ jiɛɛk ɛ cikɛ ce̱tnikɛ ram mi gat mi tɔt mi kual ŋi̱eecni kɛ ciaŋ. Kɛ nuɔɔrä ti te kä Ethiopia tɔ̱ kɛn kɛ nɛy te kä South Sudan kɛɛl päärkɛ. Tin kɔk naath. Ala wut yal Salva Kiir Mayardit, cɛ nyaatɛ cɛ woc kä canɛ nɛn ɛn ɣöö cɛ Bol Mel cɛ woc wi̱i̱ kɔam. So nɛmɛ go̱o̱rɛ guic mi gɔaa kä kɔn gaat nuɔɔrä. Inɔ go̱o̱rɛ jɛ banɛ guic thi̱n gɔaa. Wä ci wut mi cɔal Bol Mel cɛ mi canɛ celebrate gɔaa kɛ thuɔ̱k cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ näk. Dee bɛc di dhil jek kɛ tɛɛ bɛl thil yio̱w bɛc di jek. Inɔ dɔɔ ca ciën kɛn gaat tëë kɔn tëë näk ɛ baaŋ. Gɔaa ɣöö tëë cäŋ duundɛ ɛn kä guecdä, kä banɛ guic kɛɛl kɔn diaal. Ɛn guiɛ jɛ Bol Mel ɛmɛ dee woc kɛ guäth ŋuan. Gua̱th nhiam, dee woc kä i̱ ciötdɛ jiɛk lɔk kä Junub Sudan, cɛ yio̱w Junub Sudan ŋuan cɛ kɛ cam, cɛ yio̱w cɛ kɛ wän Salva Kiir Mayardit, cɛ tha̱a̱ŋ yio̱wni cɛ kɛ dee lɛ la dee kɛ, cɛ tha̱a̱ŋ yio̱wni cɛ kɛ ka̱n kä ruaadɛ kɛn Salva Kiir moc thi̱n. Nɔmɔ ɛ jɛn dee duɔɔr nööŋ mi dee Salva Kiir Bol Mel woc, cɛ dee min woc kɛ ɣöö näk ɛ nuɔɔr ɛ thilɛ jɛ. Woc jɛ ni kɛ wee te duɔ̱ɔ̱m guic jɛ Bol Mel kual ŋɔak ti cɛ jek kä ŋɔak ni wän Salva Kiir tekɛ puɔ̱nydɛ kɛn diaal kuɔlɛ ben moc in raar. So i̱ Bol Mel te channel mi dee ŋɔak raar kɛ jɛ. So nɔmɔ ɛ kɛl mi dee Bol Mel dee woc la jiɛk dil ɣöö ci kuak ci wee ŋa̱t kɛ Salva Kiir yɛ tɛɛr kuäär ɛn tam mɛ ku kɔn te. Cɛ go̱r ɣöö ben ɛ kuäär bä tɛ kɛk tɛɛr ni kuak South Sudan ɣöö bä kɛ cam. Ɛ tɛɛr miɛth. Kɛ ɣöö pek rɛ guay ɛ bök ɛn tämɛ kɛ rɛy nhial. Tɛɛr ni kuan cɛ tɛɛr kuäär. Ram tɛɛr kuäär mi ci ŋa̱c in ɣöö ca i̱ lo̱k ɛ nɛy diaal la step down kɛ ɣöö bi ŋa̱c bi ri nyɔk ɛ jek. Inɔ dee li nyɔk ɛ mɔc kuäär dɔ̱ŋ bä mi dee kɛ ɣöö tëë guäth ɛ kɔŋ wä naath thi̱n mi ci ji̱n president mi gɔaa kä ci resign peacefully bi wä kä Africa Union. Dee kɔm jek thi̱n. Mɛm dee wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ cɛ go̱r kuäär go̱r ni kuak Junub Sudan. So mi cɛ jɔɔc cɛ Bol Mel cɛ kuak cɛ bɛ ri̱t la Salva Kiir diaal guut wä tha̱a̱ŋ kuak ni kɛ duɔ̱ɔ̱m i̱ Salva ŋäc kɛl mi dee Bol Mel woc. Mɛn dɔ̱diɛn Bol Mel dee ni woc bä kɛ kui̱ luɔk gatdä Macar. Kɛ mi ca guic ɛn ɣöö luk ja pɛn in la ɣöö kɛ ɣöö luk ɛn tämɛ go̱o̱rɛ ɣöö pɛn baŋ la thilɛ reason. Ɛn luk gat Macar kɛ nɛɛkɛ da̱ŋ bärɔw ti a yiɛn kɛɛl. So go̱o̱rɛ ɣöö ba baŋ. Kɛ ɣöö ba baŋ bi kumɛ mɛn duŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn bɛ dhil thiec kɛ ɣöö kä mi cia na ku yiɛn kɛ pɛth diaal te baŋ a thil reason. Mɛ lot yɛn ja mɛ ɛŋu tuɔɔk nɔnɔ bakɛ dhil thiec at last. Inɔnɔ. Thiec ɛmɔ dee loc Bol Mel. Nyɔk gat Macar tëëkɛ nyiŋ ti riar tëë kuak ti ŋuan ya naŋ kɛ mëë dan dho̱rikiɛn mɛ pat ka̱a̱ŋ ti thɔr biɛl ji̱ diɛn kuak ti cikɛ riar diɛ ja̱a̱ŋ yo̱o̱ kuak kɛ kɛn kɛ lät nyiŋkiɛn. So question ɛmɔ irun dee kum mëë dan ɛ kɛp kuak dee thiec. Inɔ. Plus nɛy tëë ci nɛy ti thil ti nɛy ti thil cɛɛŋ i̱ tëë ca lat gat Macar nɛy ti ka̱n nɛy ti mi cikɛ riar. Bɛ dhil tëë question bi na thiec. So kɛ bi question mɔ bɛ kul tëë gua̱a̱ ba lat thi̱n dee Bol Mel woc kɛ cɛɛŋ kɛl ba lat wi̱i̱ Bol Mel ba Bol Mel yiɛn bɛ rɔ kul wil. Ram ku ŋak ti jiɛk lɛ lat. Kɛ ɣöö ti diaal lät Bol Mel kɛ tini except kuël yio̱o̱nä kä rɔaadɛ ti kual kɛ tɔ ka̱n ka̱mɛ. Ɛn ɣöö nak Nuäär lɛl ɛŋu Salva Kiir Mayardit jiɛn i̱ kuay lɛ jiök cɛ ŋi̱i̱ kua celebrate ba gɔaa. Kɛ ɣöö ɣam jɛ wä näk na kä bɛ nhɔk kä ba mi̱eth cu ben woc thokdɛ thiak gɔaa ni ɣöö bɛc di jekɛ. But ci ɣöö jɛ la solution. Riɛk näk na Salva Kiir Mayardit. Jɛ lɛ ti diaal ti mɛn puɔl naŋ tɔtɔ. Cɛ lɛ dit kɛ ɣöö jak nɛy ti kɛn diaal kua la jak ni Salva wiaa lɛl ni mɛn gua̱a̱. Inɔ. Ɛ kɛl mi jɔc ɛn ɣöö dee Salva dee a go̱r ɛn ɣöö bɛ ram mi bɛ power reduce kɛ ɣöö mi ɣöö go̱o̱ny tekɛ wi̱i̱ kɔam kɛɛl wa gat ɣöö lony kä tekɛ wi̱i̱ kɔam kɛɛl bi Bol Mel bɛ tekɛ power ci mëë gaŋ rɔ kɛ ji̱ Uganda. So bi duer bɛ ɣöö Salva Kiir Mayardit kɛ ɣöö bɛ kula ram mi thil luaŋ ba woc jɛn kua luaŋ lɛ woc kɛɛliw mɛ guɔrɔ cɛ kɛɛl ba cu kɛ bɛ jɛ ram mi lɛ duɔɔr mëëdan ba cu lath kä Blue House. Cäŋ jɛn lat ɛ cuɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö thil immunity thil gua̱a̱ bɛ cuɔ̱ɔ̱n lat thi̱n. Ba cu yiɛn ɛ la ram miskin ni a lath luaak mi ŋa̱t mi möliki. So nɔmɔ din lat bä ɛ ŋa̱t ɛ nyɔk ɛn Salva Kiir Mayardit ɛmɛ woc ɛ ciɛ gaat kɛ mɔ kä nööŋ kɛ jɛn mëëdan cɛ kɛ lɛ woc mɛ nyaadɛ. So kä guic ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn kä kɛ cɛ lat guic da̱rä wä tekɛ kui̱ Bol Mel kä guic ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn kɛ kui̱ kɛ cɛ mat thi̱n mɛ nyaadɛ. Dee dhil jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö kɛn gaarɛ ti̱ti̱ cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö bi mal bɛ te wanɛ by election ba la̱t kä bi ram mi dɔ̱diɛn bɛ pa̱a̱th. Bikɛ te maar di kɛ naath cɛ kɛl kɛ ji̱ South Sudan. Köön party mi bi pa̱a̱th ɔ jɛn party min kual gaŋ raar ca ji̱ kɛ näk. Ci kɛn nɛy ti te kuum ti ci kɛn bi survive ba gör ni gua̱n thi ci wä thi̱n. Ba raan wi̱i̱ a ka̱p ba jiö mëëdan jäl in ɛmɛn kä kuum Junub Sudan ba i̱ nyɔk luny ni ba mi ci nɔmɔ ŋun ba i̱ yieen ni in gua̱a̱ ti thi̱n yɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Köön nɔn dee nyarɛ dee a woc kä politic. Köö bɛ jɔɔc bɛ wi̱i̱ a ram mi citizen baaŋ ca bi kulɛ wä gɔny cɛŋ kɛl ɛ bɛ party mɛ bi pa̱a̱th. Inɔ. Cäŋ cɛ rɔɔdɛ bar cɛ cu köö bikɛ dhil wä kɛ Dubai kɛn ji̱ dhɔaarɛ mi cɛ jɔɔc ci kuäärɛ cɛ thuuk. But ca nyaarɛ ca bil cuɔp lɛr köö ba jek ca woc ni wal. Cɛ kuak diaal cɛ kaan ɔ bɔrɔ gua̱n. Cɛ jal la ɔ lɔr ɛ citizen mi jäl la point thil mi ba lɛ ɔ go̱o̱rɛ. Ɛ Kum mi kɛn lɛ wä lɛp ni thok di gua̱a̱ mi la tëë ti lät ti dee kum moc riɛk. Ɛnɔ cäŋ ca wee go̱o̱r jɛ bɛ jɔɔc bɛ wee a kɔk kɛ ci cɛ bia politician ca woc kɛ politic nɔmɔ dee lat. Dee nyɔk lät ni ko cɛ Bol Mel woc, Bol Mel jɛ la stockholder kä ŋa̱t, jɛ la company holder, nyiŋ jɛ la responsible kä all the things nyiŋ company kä guandit. Ɛ jɛ rɔm ɛ jɛ la shareholder thin. So mi ca Bol Mel mi ca woc kä kuäär kä jɔɔc ɛ woc kä ŋa̱t ɛ ko dee ŋa̱c bi lɔcdɛ wä jiɛk wä bi ŋa̱c wä kual guami dee woc guami dee nyaat dee wä lath thin. So kärɛ wä tɔ dee kɛ tek kä ta̱a̱ŋ woc nyaat. Tɔ̱tɔ̱ dee kɛ te thi̱n. Ɛ nyɔk question ɛn dɔ̱diɛn kä ji̱ human right. Cɛ kɛl in ci tɔ diaal te cikɛ thuɔ̱k ci Luk Gat Macar i̱ thuɔ̱k. Ji̱ human right bikɛ thiec kui̱ gan ɛ a näk kɛn mɛn kɛ chemical. So question mɛ ŋa̱c jɛ ɛn ta̱mɛ jaathin ci ji̱ human right ci kɛn mɛ päl kɛn ji̱ court. Ba wä thiec cäŋ ba thiec ni ɛ gua̱a̱th ci Riɛk Macar ɛ wi̱i̱ kɔam ɛ nyuur. Question ɔ bä ɛ kɛl bi Salva Kiir bɛ lath wi̱i̱ Bol Mel. Mäni kä nɛy diaal lɛt cɛ mɛ te gat cɔal ŋa̱t ɛmɛ, Wulony Tɛt ɛmɛ. Kɛnɛ jɛn Puɔl Naŋ. So question ɛ ti run bi wä pɛn wi̱i̱diɛn cup bi Salva Kiir bɛ rɔɔdɛ rescue. Bɛ rɔ woc thi̱n. Kɛ dup ti duɔɔp ɛ lɛt Bol Mel. Ala Salva Kiir nɛy diaal nööŋ kɔm tekɛn diaal. Go̱o̱r ni bɛ ben mat kä duer bɛ rɔ kul nay kɛ cɛ kɛl bi duer duɔth wi̱i̱diɛn. Yɛn nɛy ti dɔ̱la compete kɔm Salva Kiir ɛ go̱o̱r kuan yɛn Nuɔ̱ɔ̱r in te thi̱n Nuɔ̱ɔ̱r wewni. Bi raan ŋa̱c thi̱n ɛ bä Nuɔ̱ɔ̱r wä näk ɛn muɔc ɛ kɔm. So bia ŋa̱c ɛ gɔaa ni wä question ɛ ti cɛŋ kɛl bikɛ thiec, bikɛ yɛ thiec. Bikɛ yɛ thiec bi Salva Kiir Mayardit bɛ cap lat mi bɛ woc rɔɔdɛ kä tɔ̱tɔ̱. Bikɛ lɔ dɔth wi̱i̱ nɛn tin tekä tin politician ti ji̱ kum kä ba lɔ thiec party mi niw bi path yi kä kuäär. Ca kɛn ɛ cɛ thuk cɛŋ kɛn kiŋ ni tëë wal tëë kingdom ëëdan cɛ ben thuɔ̱k. Ca lat ni election guäth ni kɛn ëë kɔn tam kä mëëdan thilɛ election. Kä thuk kɛ bec näk kɛ na ɛ ŋuäni näk kɛ na la kak ni ba inäk ni nhiam nath mi duɔr kɛ kuäär dee woc. Kä cɛ ben thuk ca ben moc kɛ dup ci Kuoth kɛ ben dak ci ji̱kiɛn ben dak la baŋ. Bɛ dhil thuk kuäär Salva Kiir nyun nyun ci jɛn bi tɛɛd mɔ amɛ pen thɔk run diaal ti kɛn Nuɔɔr wewni kɛn ta̱a̱ kɛ ci Nuɔɔr ci kɛn mɛt kɛ lɔc kɛɛl. Kä ci kɛn tɛɛr kɛɛl. So kɛn question ɛ tɔ̱ guiɛɛkɛ kɛn dup tin dɔ̱ dee Salva Kiir Mayardit dee ji̱ gɔal dee kɛ woc kä parliament. Nyaadɛ kɛn cɛ nyaadɛ. Inɔ mɛn banɛ kulɛ guic thi̱n ɛ ɣöö kɔn banɛ guic ɛlɔ̱ŋ. Kä ɣöö Luk Gat Macar wee di kä bɛ thuɔ̱k di. Ɛ nyɔk banɛ guic ɛlɔ̱ŋ kä ɣöö kɔn mi wa kɔn mi wä duɔɔr wiaa ɣöö ca Gat Macar lony ba kɔn pɛrɛ kä kɛ election. So duɔɔp in diɛn ba dɛɛ kɔn ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö bikɛ tekɛ ɣöö mi ko̱r kɛ dhal cɛ mɛ go̱r ko̱r kɛ dhal kɛ mɛ. Bi kɛn cap lat mi bikɛ na da̱a̱k i̱ bi na wä kä election la guɛl guɛl bi raandiɛn bo nhial dɛk nhial ki ram mi ci rɔ cuŋ bɛ wä pa̱a̱th. Kɛ ba yur kɛ ja̱a̱ŋ diaal bikɛ yuɔr i̱ ram kɛl i̱ kɛn thɛlɛ kä kɛɛl kɛ juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn kä Junub Sudan ti la kɛn ka tiath. Bi Nuäär mi wä jal gööl kä bi raandiɛn dɔ̱ bɛ bikɛ wiaa nɛɛr ɛ ki nɛɛr diɔ̱k. So bɛ jɔɔc bi Nuäär bikɛ wä fail kä election. Fail an kä election mi wä kɔn wä jiɛn kɔn nyɔk kac kɔn dɔɔr ba kɔn nyɔak wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ liw thil ram bi survive. Kɛ ba ŋa̱c ɛn wä kɔn la ni terrorism. Kɛ ci kɔn fail ni nhiam election. Kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal ɛn ni ram mi lat gan Nuɔ̱ɔ̱rä kɛ liw go̱o̱rɛ jɛ bi car thin ɛ gɔaa kä bi ŋa̱c ɛn ɣöö anytime mi ca ji̱ jek ɛn ɣöö go̱o̱r kɛ ticket du bi ŋa̱c ɛn ɣöö ŋa̱c dee yio̱r kä mɔ. Banɛ raandan banɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö ba ram kɛl. Ɛ cäŋ cikɛ lɛ la nɛy ti cop wäl banɛ yio̱r ni ram kɛl banɛ yio̱r kä kɛ ɣöö go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ te duɔ̱ɔ̱m banɛ kuäär kulɛ jek ɛ mi wä kɔn nɛ wäl yio̱r kä banɛ fail. Gɔaa ni raandan kɛl mɔ a cäŋ guic i̱ la dɔaar kä ji̱. So ram kɛl ca guic ɔ dɔ̱ dee ŋa̱c international community kä dee te ŋäc kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n kä dor ti kɔ̱kiɛn. A dee te ti tɔr jiɛ kä dor in kɔ̱ŋ. So Nuäär diaal yur kä bɛ pa̱a̱th bɛ kɔn nam bi ram a dɔ̱diɛn go̱o̱r kuäär bɛ jɛ kɔɔr. Kɛ kuäär Africa gua̱a̱l kɛ ni mi cia cak jek bia dhil gua̱a̱l mëëdan ëë ci Garaŋ ɛ jek. Duŋ ci ɣöö cɛ ben jiɛn accidentally la liaabä dee ŋuɔ̱t dee kam ni ram bɔr. Jiɛn ëë ko bor anaŋ duël gɔ̱rä wee pith wee ba kuäär ben guɛl kɛn. Mɛni kuäär ɔmɔ mi Nuäär kɛl ɛ jek so dee jɔɔc dee kɔn luaŋ ɛ jek nyɔk kä Nuäär ɔmɔ. Cɛ dee pa̱r go̱o̱r kä ram jɔr ɔmɛ. Nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ ni ram mi la nuɔɔr kɛɛliw yɛn nɛy diaal in gaat maari nyiɛ maari gua̱a̱r maari. So banɛ ti thi̱n banɛ lɛr thi̱n bum banɛ rɔ tiath gɔaa. Ko dee ni tuɔɔk mi ji̱ ŋa̱t World International Community mi wee cak luaŋ by election lat kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɛ cɛ ku thuŋ thiak bɛ thil campaign. Duun a jɔc ca campaign lat ni wen tëë lɔcdan. Kɛn wëë jɔɔc gɔaa ni wä kɛn wä lɛl cɛ mɛ lät kɛn ko̱r ɛ ko̱ bi election bɛ kulo nhiam bɛ cu gɔaa bä ban ba lat ni kɛɛl ko̱ bi unity bɛ te thi̱n bi nuɔɔri bi kɛn ko̱r bi kɛn continue kä ba lat ni kɛɛl lat ɛ cɛ liŋ ɛ wal mi ca thuɔk ɛ kui̱c. Bi na dhil wän ɛ gua̱a̱n te gaatkiɛn thi̱n kɛ ja̱a̱k ba gaatkiɛn ba wä displace bi nɛ diaal bi ya refugee ji̱ South Sudan. So jɛn ɛ bi luäŋ. Inɔ. Nɔmɔ dee com kɔn walɛ rɛy jam kɔn i̱ la nuɔɔrä. So kɔn canɛ rɔ com. Kä canɛ la ni kɛɛl. Ɛ jɛn banɛ luaŋ. La nuɔɔrä bumkɛ. Bumkɛ. Cäŋ mi yaak kɛ mɔ guäthni diaal cɛ mɛn kuakä nɛn mi daan nakä Gambɛl cɛ jiök. Ku gaari tiɛɛl ni nyiey na ku gua̱ni kɛɛl ti cuŋä kua̱l ku li nyiey ni dit köö ni näk na tekɛ kɛ ri̱cni nɛn ti cuŋä thok duël wal. Tin ku la wee ca raan bɛr. Ɛŋa ca bɛr ɔ. Kä wee mi kual kɛ rɔ la bar tha̱a̱ŋ dee rɔ kɛ jal. Bɛny kɛn gaat ko̱o̱r. So a yio̱w mi daani ci lɔc nath nyɔt kɛnɛ da̱r go̱o̱r mi̱i̱th. Ci ɣöö nuääri dee rɔɔdɛ bar kɛ jɔr mi nyun nyun mi thil lɔt mi cɔal i̱ bar. Kä mëëdan yiëëth kɛnɛ liŋ li̱th, kä liŋ li̱th ŋɛɛnyɛ, thil ram luäŋ ŋɛɛny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ŋɛɛnyɛ ni ŋɛɛny thɔɔ pal ɣöö tëëkɛ equipment. Liŋ li̱th ŋɛɛnyɛ. Riwdiɛn kɛ brave in their mind, in their heart, I mean. Ŋɛ̈ny ŋɛn lɔcdiɛn pa̱ny la raan a rɛy duɔ̱ɔ̱r mi di̱i̱t. Ɛnɔ, kɛ can kɛ bä ŋa̱c kɔn i̱ cieŋ ji̱diɛn, liŋ li̱ŋ ŋɛ̈ny. So, kä cu Nuäärä kɛ resist. Ɛnɔ, mani resist ɛn ɛmɔ mɛ tekɛ Ethiopia, ku Ethiopia la jɔɔc ka̱n ko̱l na ɛ te Nuäärä kɛ contribution thi̱n. Nyɔk kɛn ti cɔal bɛr nyuɔn nyuɔn ku na nyuɔn guam ti. Ɛ cäŋ ni mëë yiëëth Ethiopia kɛn Eritrea, ti bar mi na mi naŋ i̱ kuäär ko̱o̱r. Thilɛ kɛ guäth tin ŋäc kɛn ɛ li̱w na thi̱n i̱ kɛn wä thi̱n. Ci kɛn dee mi ni wä federal, kä Mɛkɛlɛ kɛ Aguay mëë yiëëth na kɛ ji̱ Tigray. Kä ci bar ko̱r dee mi naŋ ba captain ko̱r, kä te Nuäärä thi̱n te captain ko̱r. Ti la raan ko̱r ɛ naŋ jɛn. Nuäärä kɛn duäc mɛc tin di̱t kä ko̱r Eritrea. So kä nɛy ti kɛ nɛy nyuɔ̱n nyuɔ̱n thil luɔn muɔc rɛ baŋ tet. History kɛ li̱w mɛn nhɔk bänyɛ lɔ̱ŋ jɛ Nuäär. Mɛn kuɔk Gambɛl guic yɛ dee Gambɛl luaŋ mi bä country dɔ̱diɛn dee Gambɛl te bɔŋ ŋɛɛ jɛ Nuäär. Ci buɔ̱mdiɛn kulɛ kui̱ waŋ lat nɛy kua nɛy ti nyuɔ̱n nyuɔ̱n thil luɔt kua lɛ ben ja ŋa̱r kɛ na ti thil value kä country. Kɛ ɣöö thilɛ kɛ value kä country level. Kɛ ɣöö value ɣöö mi ti, mi ɛ ji̱n patriot dee li̱w ko̱r mi bä wi̱c. Ko̱r Ethiopia cɛ näk ni Nuɔɔri, ca näk ni Nuɔɔri tëë bɛr la wä. Kä kɛn ku kɛl wi̱i̱ a nööŋ ni mɛc la mi go̱o̱r kɛ nɛy ti bia puɔl li̱th bi wä thi̱n kɛ ŋäc kɛn ɛ mɛc puɔl li̱th kɛ tɔ̱ bi kɛn wä nööŋ wi̱c kɛ thilɛ ko̱r bi kɛn tɛɛr ɛ gɛɛr wä bi kɛn bi luc ni Nuɔɔri kɛ kam dom. Cu Mɛkɛlɛ kɛ a di̱i̱r mi tɛn gaat Nuɔɔri kɛn te thi̱n. Gua̱n wä yiëë thi̱n kɛ dörɛ kɔ̱kiɛn kä gaŋ kɛn Ethiopia kɛ li̱w. Kɛ nɛy dee naar bi luɔr kɛ nɛy ti thil contribution. Thilɛ kɛ kuak. Yɔ muɔ̱ɔ̱n a ben kä kuak kä jek kumɛ jek ɛ tax. Ɛ Nuäär tëë ɣɔk tɔ̱ kɛn det. Kɛn te ni kɛn man pɛlɛɛni kɛn dee mɛŋ ganɛ kɛ rɛy tin te yiëër, rɛy ti natural resource. Kɛ kuak ti dee naŋ ti dee duɔ̱ɔ̱r jek thi̱n ti dee Gambɛl yalä wi̱i̱ in ti kɔ̱kiɛn. So kɔn Nuɔɔrä, go̱o̱rɛ jɛ unity ma la kɔn a lat banɛ implement. Kä kɔn ci kɔn rɔ pälikä banɛ rɔ dhil kueth ëë lar yɛ banɛ kueth. Ram mi lät mi jiɛɛk mi ci rɔ luɔt ba dhil kueth ji̱ jam. Inɔ. Ɛn cɛn ruac ɛn gua̱a̱k koc cä ben wanɛ. Ɛ cäŋ ta̱a̱n kä Ethiopia dee lat. Mëëdan ɛ ta̱a̱ kä Ethiopia la ɣän ruac kɛ na face to face ci ma Facebook. Ɛ raan ɛ gaar ram mi lät mi jiɛɛk. Cäŋ ɛ kuäär ɛn a jiök ɛn ɛmɛ ci cuɔ̱ɔ̱ŋ mi jiɛɛk, mi dee na yar. Inɔ. Kä thilɛ mi cɛ lelä. Thilɛ mi cɛ lelä nyɔk bä ci ko̱r dee ben dee wec ɛ bi raan nyuur dee wä thi̱n. Ɛ cäŋ ji̱n pastor mi ji̱ ram mi ŋa̱t kɛ ram mi ci ben ma̱a̱ŋ ni cäŋ. So dee wä ko̱r dee nyieny jɛ. Ko̱r mɛk ji̱ cäŋ thil i̱ duer. Kɛn wä dhɔrä thil duun mi jäl kɛ ji̱. Kuël ɛ ben näk. Kä kɛn Kuoth jiäk ɛ näk ɛ ji̱. So dee rɔɔd defend. Ɛ jɛn kual lar ɣöö yɛn nɛy tin mɛn ku lɔcdä la waŋ mɛn da̱a̱n ji̱ nɛy tin tekä Gambɛl i̱ kui̱ i̱ yɔɔ bi yɛn pastor mi ci ko̱r ben. Bia jal ɛ raan luaak Kuɔth. Kä dhöm yɛn mɛn nath cia kɛ duer. Cia mɛn päl. Kui̱ yɛn la nhɔk ni dhöm lo̱k yɛn ko̱r kɛnɛ ŋa̱t kɛ ko̱r kä ko̱r jɛn gurɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ba maŋ ni ji̱ dhɔru. Näk raan dee rɔ jal nak ji̱ kɛ kɛn Kuoth ji̱ kɛ näk ji̱ Kuoth ɛ cak. Ba i̱ bi näk raan. So kɔn canɛ thiŋ gɔaa, canɛ car gɔaa kɔn nuɔrɛ, kɔn cia nɛy ti bi jiɛɛk gua̱thni diaal. Inɔ. Kä thilɛ mal, juɔ̱ɔ̱r tɔ̱nɛ kä ca moc kɛ mal. I̱ bi raan wee tëëk juɔ̱th mal kɛ kɛn ŋa̱t i̱ wi̱i̱ mal lat. Ji̱ ram la nuɔ̱ɔ̱r mi ci ji̱ ram mi dual dual cu kɛ kɛn ci kɛn mal gɔ̱r cu mal lat. Thilɛ mal. Bi lar kɛn kɛ kɛn bi tëë ji̱ mal tɔ̱ cɛ kɛl mi kɔn mal lo̱k kɔn diaal bɛ thil ram lat mal. Bikɛ ben kɛ mal kɛn bi kɛn a lɛl ti bi mal lat. Kɛ mal ci kɛn gɔ̱r. Mɛ ja̱a̱ŋ thilɛ mal gɔ̱r kɛn. Inɔ. So nɔmɔ dee lat yɛn ni, cäŋ cä jiɛɛny ba ɣöö ci lɔc jiɛɛk mɛn ca lat ɛ Gambɛl mi jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ. Ɛn bia te mal.